Horas marita sa luhut na damang dohot dainang nainahulungan di bagasan tuhat na Jesus Kristus. Jamita Tuminggu Pesta Barjolo haheon ni Tuhan Yesus tanggal 17 April 2022. Topik ima nunga hehe Jesusih. Ima na nenet siyan Lukas 24 ayat 1 ayat 12. Adorang sota jahatur bukon jumolo mahita maratangyang. Mulai ate di sobah rohanami tuhale Tuhan na marhabang sa di bagasan rohanami. Tentu diruduti hami sudia ka pangulon nami di bagasan sa minggon. Horo na sa tuktong madongani hami di ganup akka padalanan ng ulun nami. Asiroham di amele Tuhan lahu mabigi hatam. Marhite Kristus Jesus martanya kami tuho. Amen. Lukas 24 ayat 1 ayat 12. Ujahaw matuita sa luhut songono mahatana didok disih. Alay di ari parjolo dung ari sabat Roma nasida masay sugot tutanomani mata na husus na pinature nasida. Alay nunga digulang batu so isiat tanomani didapot nasida. Jaladung bongot nang jupang nasida bakke ni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnida sa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit na marlinang-linang. Alay mabiar ma rohana sida jala uduk nasida manaili gabe ni na halak odeng ma tunasida. Buasa luluam muna na mangolo di nganan ni akka namate. Dang dison ibana nunga di pahehe ibana. Ingot tamu ma na hinatahon na itu hamu. Uju di Galileai dope ibana. Ay di do ikon pasahaton anak ni jolmai tutangan ni halak pardosa jadi parsilakonoton jala mulak mangolu ma ibana di ari patuluhon. Jala diingot nasida ma hatanai. Gabi mulak manasida siya tanomani di beritahum masa sudina itu 10 sada dohotu donganna saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukoni si Johannes doho si Maria ni si Jakobus nang akan asing nama dongani na sida pabo satu akka apostel hira turi-turia do akka hatai di rohana sida jala dang dihapor seai alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani di pauduk ma dirina pulik ma di ida pihak akka sapu-sapu nai dungi muli ma ibana uhut longang do rohana marningot namasa disih. Ima sahatna. Hurian itu hatta nunga hehe Jesusi. Taringok dihita di Evangelium si Lukas imana ditujuhon tu si Theophilus boy may dilapati ale-ale na macay solhot. Ale-ale na didok na ima ale-ale na masihol majalai na takas ni panadaw na di Jesus Kristus. Tudongan ng ubege barita ni Jesus di patakas mamuse barita asala mamora panadaw na di Jesus. Marhite barita na siyan akka sitad dingin na asing di ojar ni sihol ni Roha songo do ubahen persidohot si Lukas. Dalam marita ipabungo siya sitidang taringot tu barita ni Jesus ang giyat tadap padaw na di Jesus tuhatay. Nang manguroy manang mga lubi panidakyonon na naong pinasahat ni si Marcos do si Matius. Molo di surato si Lucas barita taringot tu Jesus lam pamorahon na panadaon na. Jala marhite akai di patutoro do sude marhite hajong maun. Ima na binereng dohot na binoto di dongan jelasay manigor boy berengod dohot botoon. Naso binoto dohot nasay dapot nasida boy do di boto di ida dongan. Boy do asing be persepsina manang asa unang madabu hita tu patok-patok naso boy paulion. Wala ni itu tu si Japon oto do sotung pamerengan namar sa asing-asing gabe mangurui hinauli do hot hinarga nina tahi tadakon.
Sada nama say nal di patorang si Lukas. Asing ni dalam patutoro jala marhite haro ni Jesus na paluahu kita selalu bangso. Dang mardia ibar bangso Yahudi dohot na so bangso Yahudi na Porsea dohot na so Porsea. Saluhut na do di asi debata di roha so adong bakol ni roha ni Jesus nang makambrogid di huta jala tumakas mamuse panggagarhon na di si Maria. Jala sarupa do pangatusiyon taringot tu asin ni pati raya ima makalongi do nga tudosong na makalongi dirita sa diri. Alay di evangelium ni si Lukason iya do nga ni dang hola si solhot dakolan do nga saugamo alay sudi jolma do ngata siala ni nang barita hayon ni Jesus ipe dang hola barita las ni roha di hala na Porsea alay barita las ni roha ni saluhut jolma ido ari sabat ari papituhom may ari nabinahin ni ala Yahudi mangulakut madalatur ruhut parugamaon na sida at dorang so ari sabat di sima di parsilaku Jesus laus tos hosana somal na hobartu di parsilaku Jesus laus tos somal na ima sasara laus sadari ido di tanom alay adong mapitu ari dinasida ari na somal na pasahaton ada ta somalan ima na mata tusus di sisabur honon na manang sipir-pir honon na tu udean di namoding jala ido na taida marhite akatanomani ima are parjolo dung are sabat are parjolo i molo di obas sonari ari minggu may boy ma jala masay sogo na sida tu tanomani jala pas jahat Jesus persilakoni gabi say marsibuni do akka ale-ale ni Jesus patupakon adat pananomon unang pola di bereng natoropi urin itu hatta di evangelium na tunay Imam Matius Markus do Johannes manigor di babua do gor-gor ni naborhat tutanoman di buah-buah juki alay di evangelium ni si Lukason hira so polarikot do akaise harona buah-buah do manang ba sudi akana rikot di nguluna na tapi daya 10 Jesus si masih Maria Magdalena Johanna do Maria ni si Jakobus selabatan na barita haheo ni do rumikot jalan na patut botoon ni salut jolma somar dia ibari bawa manang borua halak parugamo Yahudi manang naso Yahudi hurian itu hatta akka pangalahon na masa di barita heo Jesus si ima nung nga di gulang batu siya tanomani di dapot na sida takas do di boto na sida dier Jesus tanoman siya batu na dipahat ido tanoman ni Jesus laos batu do ditutupon dung di pamasuk Jesus tanomani anggo di rohan na sida ditiki manuju tanoman na sida tutup dope tanomani tinutupan ni si gulang batu dang madapot to tanoman na tertutup be nasida alay inganan na tala nama naso be adong disi marisi bakke jala marhita yamang inang hurian na inaholongan tung naung digulang batu pe ima batu panuto ni tanomani disuruh rohan nasida pya dope disi bakke ni Jesus ido bayan bongot na sida tu tanomani boy mamanggulang batu panutup alay bakke na hot disi ima di rohana sida dukos sa dipatakas atik disi bakke ni Jesus gabe juk rohana sida ladang disi be bakke ni Jesus gabe so boy be di pasaut adat para leat tu namate nabace uli di rohana sida jala uju juk rohana sida ala sudat tahin na ringgat di nasida huhut ala so roha jalan nasida jala di sido jong dua halak parabit namar nang linang rumang surusuruani jong mamakin nasida di boto debatado sirupat do jol malah mangatusi jala makka porse hewono ni ai dang masuk rohana dang pe di lubau Jesusi rap ibana do siana alai ido ubay disuruh debata surusuruana jong jonok tu nasida lahu patorakon manang paboto satu aka boru-borui
Hurin itu hatta hatorangan manang barita na ibaro na matse uli naro siya surusuruan ni debatai ma dang di siluluan ma mangulu di inganan ni akan amate. Totu sali tikos donian di bolus Jesus do hamatiani jala di tanom ibana. Alai dang di hamatiani ingana parpurin Jesus molo tau duti madok dang di ngulu na sida na salpo ingana parpudi. Dina hehe Jesus yan namate gabi torang ma nung ngatalo amate di bait to Jesus si sitong ma naniro ni Jesus si na mangulo do porsia di au atik pe mate ibana nung hindi pa ingot surusuruani ma naung dido ni Jesus ujurap do hot siyan na pabua parsila konon nama ibana jala mulak mangulo di ada patuluhon singot mai gabi mabay na sida hatok mulak siya tanomani. Di bari tahun nasida mas tu salhut bangso tu sipul sia ni jala tu salhut akka dongan na rumiko ma di rohana sida mamari tahun na yon ni Yesusi sian akka nang sanga pinara de nasida tu akka pananoman ni Yesusi ngari ada gabe hira ula na somarlapatan nama ada pananoman ni dukocha tutu hehe Yesusi maoldo molo taparate hoteo di bagas rohata manginang urin holongan alai hira turi-turi doa kahatai di rohana sida dia berita ni halak na bura marnipi manang na lalain nang hurang roha si Petrus pedang pitor porsia di beritai holan marlojong ibana lahu tu tanomani apala manat di bereng tu bagas tanomani gabi di dama holan sapu-sapu ni Jesus nama tading di tanomani marningot na masa toktong si Petrus hata longang somal na dipake manang pikiran alai masa manang na olo adong molo nungalongang jono mai mar gosor otik naik asa haru porsea hurian itu hatang harus sebetulnya nanaing tapeo di bagasan pakiri masinuengon barita yang ni Jesus tak pola jaladang holan ugugasan ni sada horong manang sesada-sada ugamu apuna sude jolma ima baritai walatung sosia pidi roha ni de bapa buah na oke he Jesus yang namate dadala ni gabi masohot barita haheoni ay dada jolma na mangula lao mamaritaw barita heoni alay di batado marhita to dina mabayan porsia halak ni hayan tu hatta Jesus dak siuluan na mangulo di nganan ni akan namate dak dapot hitai molo nunga diasip pangatusion o di hita dang say lao bero hatta tu akan namate manang nang modding molo tado piragam namasa ay saya dong do halak manolsoli akan amate jupa mga do piragam persoalan dirita mata bereng pangalawot mata paturi jala tapasa masudi holso to Jesus Kristus nang manalawod na hamatiani pos marohatta ujung ni sudi hapariron nang hapersuan dada ni hamatiani alay marujung dia monangan ni Kristus doi somal na say di pamasa do are partik kesunay pareheon ni Jesus ima pesta pareheon dia ka parpua di uria nung ngatikina kaparupuan diuriya marsuara pabua program doho gerakan na pinatupan niya kaparupuan dada martujuan holan tu diri ni parpos sabing na makakap sude horong niya jol mau do molo marstitu nuaing aka parupuan patudo parsidohotan na sida dusude pakubasion ni huria ng masyarakat isana na molo di patupa perlombaan lomba mga lopa boydo aka ama parsidoho di perlombaan ima molo taparate hatihon marhite isar jala tamatu tu longang rohat talanong hehe Jesus di tatarusom mapasahaton barita longang bolot tu akan aborsia dope jala barita longang ni dada holat tading di panodon ni iko boy do ita patuduo barita maride ide pambayanata nang ulaw ta pabuana tuk dope ibana debata patupa halongan marhite hita akan aborsia jala marmulia ma saluhut hita di bagasan ibana ala porsia di hita di marhite haheon ni Jesus Kristus tu portibion. Semar mulia mahatan ni dibata di tonga-tongata. Amen. Horas ma dihita salhutna.